tia el kot el sils er a chelecha el dud, special session er a House of Delegate, 11 Olbiil er a Kelulau, a mla mo kedong el mo er a order. Me ng a uchei er a debo er a order of business er chelecha el tutau, e ak olengit er a rebek el chad me bo el telechekl e bo el chad me a kedeb el nglunguchel er a uchei er a domuchel er a program er kid. Clerk, ka mo roll call. Oi. Delegate Masasingi Arurang. Oi. Delegate Yutaka Gibbons Junior. Oi. Floor Leader Gibson Kanai. Delegate Noah Kemesong. Delegate Sebastian R. Marino. Vice Speaker Lucio Ngiraiwet. Oi. Delegate Vicky Ngiratkalk Kanai. Oi. Delegate Sweni Ongidobel. Delegate Lee T. Otobed. Oi. Delegate Mengkui W. Rechelulk. Delegate Timothy R. Sinsak. Oi. Delegate Neis N. Soalablai. Oi. Delegate Frutoso Toto Telei. Oi. Delegate Warren S. Umetaro. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid el ngar er ngii a quorum e kmal ungil tutau el eko er a kid el bek el chad el delegates. E chelecha el tutau e a omuchel er tiang e a delegate er a Sebastian Marino, me a delegate Ongidobel, me a delegate Bengkur Rechelulk, me a Kemesong, me a floor leader, me a delegate er a Imeliik, me a Ngeaur a excuse for the day. Tia a kot el klou el absence er chelecha el tutau, six a delegates el mlo mechesang me diak el sebechir el mei, me te excused, e a di tetiu el delegates a kmal di mlo berlik de mei er a quorum. Me since e ng dibus a mlo diak el sebechel el mei floor leader, ng ngar er ngii a mlo er a hospital, e ak olengit er kau e Vice e ke dengchokl er a ungil kingall el di kmeed er a floor leader me mnguu a ulaol, mnguu a bo acting floor leader, e mo mekrael a order er chelecha el tutau. Se Speaker, e mesulang er tia el techall e kmal ungil tutau el eko er kau me a rebek el delegates. Mo er a calendar er kid, item 4 el mo er a item 7, a diak a ngar er ngii, me kede mo er a item 8, a Senate Communications, a kulengit el kom load a ikel 4 Senate Communications me a debo er a appropriate part er a calendar. E kid a mo er a item 9, report er a Standing Committee. Ak mo move to adopt a Standing Committee Report number 11-24. Sei kid a motion e mla mengai er a second er ngii. Di uchei a debo er sei e floor leader, ng mla er ngii sel ongit el uasei bo de dibus a chairman me de defer action me e bai make a motion de defer er ngii, dibus a chairman me a lluut el mei. Okay, Mister Speaker, ak mo move el defer action er a Standing Committee Report number 11-24. O, e amend er ngii e floor mo uldimukl er sel chedal a bill er a second reading. Dirrek el uldimukl er sel chedal a bill el ngar er a second reading. Tirke el kongei me se a motion el duchoi. Omtok. Tia mla mengai el motion el defer action er kid er a committee report me sel corresponding el bill, e clerk a mnote er a delegate er a Ngeaur el mlo mla me soiseb mo attend er a session. Floor Leader. Speaker, me kede mo er sel ongeru me ak mo move adopt er a Standing Committee Report number 11-25. Tiang a mekol kirel a House Bill number 11-35-3. E a motion el melai er sel committee report e mla seconded. Me a uchei a debo er a discussion e ak ulengit er a chairman er a education me bo lebeskid a overview er tia el committee report. Delegate er a Sonsorol. Er a techall e Speaker, e kmal ungil tutau el eko er kau me a rebek el delegates. Speaker, tia el committee er kau a Education and Youth Affairs Committee a mo report er a Standing Committee Report number 11-25, el ngii a kirel sel House Bill number 11-35-3. E tia el, e ngii a basically kede mo amend er sel section 233 er a title 22, el mo remove er sel requirement el ngii a obligate er a rengalek el mo reimburse er a government tirke el bo le recipient er a grant me a scholarship. Me tia bla el introduce er ngii a rokui el delegates, e kom mla assign er ngii el mo er a committee er kau er a Education and Youth. Me a committee er kau a kmal mlo ungil el omes er tia el uldasu el mo llach, ngii a 11-35-3. E kmal support er a moktek er tia el uldasu el mo llach. E oumera el uase tia el uldasu a encourage er a rengelekel Belau, e tir a future tia el beluu er Belau. El mo sebechir el strive for excellence in their education, el okiu a tia el ungil techall. Me a committee er kau a dirrek el mlo metik er ngii el uase sel fundamental reason el behind er a awarding er a grant me a scholarship a mo lessen er a burden on students el tir a melasem el melai er a higher education er tir. E osisiu el taem e ng dirrek el lessen er a financial load el dirrek el mo er a parents el tir a dirrek el kmal sorir a rengelekir el achieve a higher education. A committee er kau a dirrek el oumera el uase ng soad el help, e bai diak de tir el put any burden el mo er a rengalek er a skuul, e bai rather provide a ungil techall, ungil opportunity el mo er a rengalek me mo sebechir el further a education er tir me a career er tir, e Speaker. Me ng okiu tia el kuk di kekedeb el report, e Speaker, e a committee a kmal olengit a ngeso el kirel tia el committee report, e osisiu el taem a sel chedal a bill er a second reading, e Speaker. A di sei kid e a ngar er ngii a sorir el comment. Kom sulang e Chairman er a Education, a ulaol a eko er kau e otobed el bo er a Speaker, kede kora ngar er a bla eder sel mei me a di lungil e kild er a ulaol el mo er a soal a ulang el uldars er a uchei er ngak e bo koi a kulel. Kom sulang e Speaker er a techall. How nice, e bo ngii a delegate er a Beliliou, e ng ngar er ngii a ungil klebesei er a Beliliou er a. Me a ungil tutau e Speaker, el eko er kau me a rebek el chad el rokui, e kmal mesaul e Chairman otobed. Me uaisei e Speaker, aike kid el lulekoi a Chairman er kemam, ngak a Vice Chairman er a committee er ngii, tia el committee er kau. E aki mle meet er a obengterir a rechad er a board er a education, aika, dirrek el kmal mle recommend aika kid. E dirrek el kmal milekoi a sel tekingir el kmo se tirka el ngeleked el ngalek er a skuul a deketmokl aika kid el teletael er a ureor el kirel aika el kirel a scholarship er tir, e kmal mo sebechir el bo ungil mesuub, el lmuut el mei er a Belau, e mo kldmokl aike el kuk urerir, Speaker. Me ak kmal di lmuut el mo oureng a sulel a Chairman, e tiang a blo dulsaod er ngii se er a kot el tilobed er a first reading, me ak kmal mlo komakai el smodii, di kmal olengit a support, e me de kaingeseu e support er tirka el ngeleked, tirka el ngalek er a skuul, e tirkang e Speaker a ta er a klebesei, e dengchokl er tir, me a dengchokl er tilechang, me a dengchokl er a executive branch, me doutekangel e de kaingeseu e de help er tir. Sulang e Speaker. Sulang e a ulaol a eko er kau e delegate er a Ngatpang. Sulang e Speaker er a techall. Speaker, me kom mereng a sulel a Chairman, Chairman Gibbons Junior. Ngak e Speaker a di personal el choice er ngak. Me a uldesuek, sel renguk er a emel e Speaker e ngak a kot el oldubech a tekoi er a skuul. Speaker, e ng bleketakl tia el ureor el dokngetmokl er ngii el bla lebeketeklii a Chairman Gibbons Junior el kmo el uase ak ngar er a committee report e ak mereng a sulel e kmal osichii. Sel fundamental reason e Speaker, sel techel a uchul me kede mo kldmokl er tia kid el uldasu e Speaker, a soad el sobecheklii a ngeleked el ngar er a skuul er a ikrel a Belau, ngar er a skuul er a Merikel, me ng mo blak a rengul el mesuub, me a lechub e ng mo klou a temel el mesuub, e diak lomdasu er a belsel, me a lechub e bo lemetacherbesul e bo lak a ngar er a skuul e tia el scholarship el oltoir er ngii el mengeriil e Speaker. Sei a kuldubech er ngii, e ak mereng a sulel a Chairman, e sei kid sel kid a uchul me kede merechar er tiang el scholarship, me a grant, a le ng diak dosaod a loan e Speaker. Grant me a scholarship a ngeso, ng sengk, te nguu el msang el ked, e ng mo er a skuul, e a ta er a klebesei e ng mo ungil besul a techellel a ureor, e sebechel olengeseu er a beluu er a Belau, Speaker. Sei a, ak mereng a sulel a Chairman Gibbons Junior er ngii, tekoi er a skuul, te sebecheklel a ngalek er a skuul er a tekoi er a blals, me ak kmal support er a uldasu e olengit er a rebek el chad me te nguu a committee report er a nguu el siich er sei kid el uldesued el mo er a rengeleked e Speaker. Sulang er a techall. Sulang e ka ta er a mle sign kau me a kemiu a member er a committee kora kmal active e ngar er ngii a lmuut el ka bo e delegate er a Melekeok. O Speaker, mle sign er a committee report el dirrek el kmal oldubech er tia kid el osisiu el tekoi, osisiu el taem e Speaker, ng dirrek el mo sebechel el uleterir a rengeleked me te mo mereched el mei, mereched el kaer el mei er a Belau. Ak kora di omdasu el uase sei kid el ois el uchul e ng uchei er tia el llach e ng a rengalek a mong e mo kmes el mei e te meibilt el chemiis a ikal lals me kede a derellii el mo uaisei me lekong mo a rengalek a mo diak sei kid el ngar er a bderir el uase a kemam a blals el kiram el mekerang. Me ng kede kora oldubech er sei kid el tekoi el uase ng bo lsebechir a rengeleked el mimokl el mo mereched el lmuut el mei er a Belau e loureor el ngeseu er a Belau. Oi, sulang Speaker. Sulang e delegate a Melekeok, ka bong e delegate er a Ngerchelong el bo er a Airai. Speaker, me mesaul ngak a diak a chad er a committee, ng di kmal ungil a report er a chairman, a Gibbons, a delegate Gibbons. E di soak el sel page 2, sel line 28 el merong, el uase se recipient of grants and scholarship are not liable to reimburse the Republic of the amount of grant and scholarship awarded to them upon successful completion of their degree studies. Dirrek el osisiu el taem e ng sei kid el PNSP me a Bureau of Public Service System shall assist the recipients in job placement in the recipient's field of study in the Republic. Ungil a committee report e Speaker, ak di mle soak el note aike kid el ngar er a chedal a bill. El tia kid a uchul a kmo kid a blechoel omdasu el uase a rengeleked a doldurokl er tir me a skuul e kirir el return el mei er a Belau er a ta er a taem el mengeseu er a beluu er a Belau. Me a committee report a kmal bleketakl, at the same time, e tia kid el tekoi er a ua grant me a scholarship a tirka kid a medengei el uase for anybody to be eligible el mo receive a grant me a scholarship, ng ngar er ngii a ikel requirements el tir a kirir el meet for anyone to be eligible. Me kede medengei el uase te mle meet, e ng mei aika el udoud el mo er a skuul, I think we should not obligate anyone to pay back the funding. Ng bai loan a sebeched el kmo se ng kiriu el mo harau. At the same time, Speaker, e ng soak sel part er tia el llach el uase ng scholarship me a obis er a Bureau of Public Service System a mo help el osiik a urerir tirka el ngalek, mo sebechir el return el mei er a Belau. One of the problem el kid a medengelii a uase most er tir a ulemeringel tir el mei er a Belau, sei kid el skel a ureor. Now, kede mla sisibii a Palau National Scholarship Board, el by law ng mo, kede mo task er tir ngii me a BPSS, el mo ngerchelir el osiik a urerir tirka el ngalek in their field of study. So ngak a kmal oldubech er tia el uldasu, e kmal support er a committee report, e oumerang el uase tia mo er ngii a lekedmeklii, e ng otaut a ikel tekinged el uase kid a oldurokl er a rengeleked el mo er a skuul, at the same time, ng diak de discontinue er sel ngeso el mo er tir. Kom mla mo merek, kid a task a ikel obis er a Belau el tir a ngerchelir el osiik a urerir tirka el ngalek, e mo sebechir el return el mei. And like what Soalablai said, mo er ngii a future er tir el kuk obengked, a ta er a taem e te kuk ngar er ngii tirke el sorir a tekoi er a politics, e te locha kuk me soiseb er sel kuk bla bo de merek. Am sulang, Speaker. Sulang, Delegate er a Ngerchelong, ka bo, Madam Kanai er a Irrai. Sulang e Speaker er a techall e ng kmal ungil tutau el mer kau me a Vice me a rebek el chelechangakl el delegates. Speaker, kede ngar er a committee report me ng kmal ak mo mereng, member er a committee, ak kmal mereng a sulel a chairman er a tia el committee, el kmal kildmeklii tia el kmal mlo ungil, le tia kid a mle osengel a chairman me a members er a committee el kmal mlo dmolech el subii, e dirrek el ak oumerang el uase se dirrek el mle based er sel kora ua el consultation, me a lechub e ng meeting el obengterir a rechad er tirke el educators, me a lechub e ng management er a ministry er aika kid el education. Betok el information a lengilai a committee me ng mlo sebechel a chairman er kemam el kudmeklii tia el kmal ungil committee report. Chairman, me ng soak, I mean, Speaker, me ng soak el ngoikid el mo er a sel page 2, page 2 er tia el committee report. A chairman a dilung a kmal betok el ungil tekoi, e ng di soak el di lmuut el kmal mo kora stress aika kid el sel ngar er a second paragraph, el kmal uasei a committee er kau e Speaker a mlo metik er ngii el uasei sel ua ia bla el requirement el melai er tirka el recipients, tirka el ngeleked el tir a ua ia el kirir el me lmuut el mei er a Belau, el kirir el mo harau er a beluu er a Belau er a uriul er a omesubir, a kmal ua ia blo el meringel. Ng rirellii tirka el ngalek el kmal mlo meringel el ua ia bo el achieve er sel ngii a ua el desirable future er tir. Sei kid a ta er a kora domes er ngii e sebechir me a rechedam, e ng rullii ngka el ngalek el ua ikel mla medung er a rebek el chad. Ng rullii a ngalek el mo diak el sebechel achieve er sel ngii a merael mle kirel el mo kudmeklii el kirel a future er ngii. E a dirrek el ongerung e ng sel third el paragraph, a sei kid el second el sentence to the last er a sel third paragraph, dirrek el kmal soak el mo stress er ngii el uasei, tiang a, ngak a oumera el uasei a rengalek, tirka el ngalek el ngilai aika el scholarship, a kmal mle meringel el ngar er a skuul el melai a rua A, me a lechub e te mle reach er sei kid el ngii a aika kid el academic score. A teng er tir a uchul, me a dechal a rengrir a uchul, e ng mlo sebechir el earn aika kid el funding, especially grant me a scholarship. Me ng kora kmal diak el make sense a bla lultuil er a teng er tir, el tir a mle earn er ngii, e merekong e kid a bo doltaut er a kmal meringel el llach el mo er tir el uasei, ng kmal kiriu el me remei. Le ng sei kid el paragraph a kmal mo meketeklii el uasei, le ng uaia de pull back, ng uaia do kora ua doruul er tir me te obetet el lmuut el kirel a opportunity er tir er a career er tir. E Speaker, me ng kmal soak el dirrek el lmuut el kmal mo add el uasei, me tirka el ngalek el mla er a skuul e mlo ngmai aika el scholarship me a grant, a merael mle deserve el mo ngmai aika el grant me a scholarship le ng mle ior er a dechal a rengrir me a urerir me a teng er tir er a skuul. E dirrek el kmal soak el share el uasei a ngak a ngar er ngii a ngelekek el uaisei kid el oureor er a government er a Guam er chelechang. Me a kumerang el uasei dirrek el betok el kmal ungil chais a bla krenges el uasei te kmal appreciate el uasei a lekerombuik er Belau el ngar er a chelsel a government er tia kid el kuk department er a Guam. Me a kumes a kumdasu el uasei a rechad er Belau, kid a rechad er Belau a kuk sel de travel el mo er a ua sel beluu el ngeleked a ngar er ngii, let's say Guam me ng Hawaii, e kede kmal mo proud el uasei a rengeleked a at least e aike el agency me a lechub e ng government a kmal mo appreciate el uasei a buik er Belau, ng redil el ngalek er Belau a kmal ngar er ngii a ulsbechelir er a kuk government er sel beluu. Me ng dirrek el rullii a beluu er Belau el kmal mo proud, e mo ungil chisel a beluu er Belau, e mo ungil chisir a rechad er Belau el mo sebeched el chelecha el ngar er ngii a free el immigration, I mean, kede free el immigrant, e ng kede mo dirrek el mo metik er ngii el uasei a debo er aike el beluu e kede mo proud. A rechad er Belau a mo proud el ngar er ngii a rengelekir el ngar er aike kid el beluu, el ngar er ngii a deruchellir me ng dirrek el kede mo appreciate el uasei a beluu er Belau a mla mebii a ungil ngalek me a ungil chad el ngii a kuk omtechei er a me a lechub e ng chad er Belau e oba ngklel a beluu er Belau el kora ua lerellii a chisel Belau el mo ungil er a kuk outside er a beluu er Belau. Sei kid a kuk omes er ngii e Speaker el ua ia lerellii a ngalek el mo diak el hinder er a ngalek me bo lak el achieve er sei kid el desirable future er ngii. Me ak kmal mad er a committee, a chairman er a committee, me a tia el committee report, e kmal olengit el uasei bo lsebeched el nguu, le ng mera el diak el kired el kora ua de, a kumes er ngii el diak dongelebus er a ngalek, ng di ng ua ia dirrek el ungil el ngalek a mei er Belau. Ng di kuk lemei er Belau el ua ikel mla medung el uasei a lak a ureor, me a lechub e lak el sebechel el ousbech er sel ngii a ua ia el ududel el survive er a family er ngii, e ng mekerang e survive e mla mo nguu a kmal ngar er a bab el skuul. E kid a omes er a rebetok el ngelekel er Belau er chelecha el berriid er a beluu, a ngar er a Hawaii el toktang me a, e ng di ng diak el sebeched el ngoititerir el mei er Belau le ng diak el sebechel a ikel ua el opportunities el offer el mo er tir. Me ak kora di nguu el mo er isei, Speaker, e kmal olengit er a rebek el chad me de nguu tiang, le tiang a kmal mo ungil el lmuut el kmal mo mekduch a rengrir a rengalek, me ng mo sebechir el diak el bo el uaia bo lorrob aike el ngii a kirel el mo future career er tir, me a klechad er tir er a ta er a klebesei. Sulang e Speaker er a techall. Sulang Delegate er a Irrai, ka bong e Delegate Arurang er a Ngiwal. Sulang Speaker, me a ungil tutau el eko er kau me a Vice Speaker me a rebek el delegate, ng mla meduch kmal betok el tekoi el kirel tia el bill, ng di dirrek el kmal soak el lmuut el kmal mo mereng a sulel a chairman er kemam er a committee er a kmal ungil report. E sel kmal ua e kuk ulak mlo oldubech, kuk uldubech e dirrek el mo vote el yes er a oliul tia el bill a sel ua e bo lengesuir a ngalek me a ngka el students me a parents er ngii, sel ua el klou el bo relieve er tia el burden er tia el loan me a lechub e ng scholarship, a tia el scholarship me a lechub e ng grant el ngiluu el mong e mei, el mo diak el harau er ngii. A kumerang el uaseng dirrek el ua bo el encourage er a ngalek, ng lmuut el kmal mo blak a rengul el kirel a ngerachelel a tekoi er a skuul, ng lmuut el kuk mo sel ta er a level er a skuul me a lsekum ng ngiluu a BS, ng locha soal kuk mo er a master el mera el mong. E a bai kora di kumes e ng kuk tirke el sebechek a rengud er ngii a bo lemei tirka el ngalek e bo lak a ureor e kede mekerang e Speaker. A kumdasu el uaseng ng locha mera el kired el lmuut el olsiich a ikel ua el kora moktek er kid el mo ngua el mo sebechel el mo osiik a lmuut el dechelel a bebil er a beches el udoud el mo er ngii, me a lemei e ng mo sebeched el ngar er a ududir, me ng mo te mo ungil enjoy er a delengcheklir er Belau e support er a family er tir. Sulang Speaker. Sulang e Delegate er a, ak dirrek el nguu tia el techall e kmal chemat er a committee er a ungil report. Kid a diak di dosiik a udoud, ke dirrek el improve e encourage er a education er a rengelekek er Belau. Mo kmard tia el olbiil er a beluu er Belau, mo sebechel ngar er a bas er a beluulechad. Bleketakl el tekoi el uasei a bek el rak e, tia el mo merek el rak e ng more than 500 el chad a mla graduate er a high school. Di merael el meleketek a rengalek el, of course, te mo er a skuul me a returning el mei er Belau. E diak a udoud. Kede mesaod a scholarship, dirrek el require a udoud. Require a returning er a ngalek er a skuul, dirrek el require a udoud. Me kede melemolem el dmak el oureor el encourage er a education er a ngalek er Belau, dirrek el at the same time e kede osiik a udoud el compensate er tir a mlo sebechir el omtechei er Belau, e bo mskulir e mei e osiik a ureor er a beluu er Belau. Ng diak a ngodech el ungil el tekoi el nguu a skulel a ngalek er Belau el tobed el mei er Belau. Kede share a uldasu me a ikel desiluub er a beluu er a Merikel. You know, kede di mo er a kltoktang. Tia el tedei el mo klungel a chad el mla er a scholarship. Tilobed a ua Doctor Yano, Doctor Roberts, me a Kuartei. Bebil tia dimlak lengar er a scholarship, ng di te ulemtechei er Belau e tia kid el te mocha kora near retirement, e mle deliver a kmal ungil health services el mo er Belau. E le kede, ng diak a kmal, diak a returning el beches el doctor, diak a, kede mo er a skuul, me ng a more than half er a sensei a diak a skuulir. That's how far dirkak de improve e chairman. A tia kid el mo ruul er ngii a committee a create an incentivize er a mo er a skuul, e dirrek el encourage er a rengalek me te return el mei er a beluu er a Belau. Sei kid el brain drain a kired el mo address er ngii. Encourage a rechad el mei, e dirrek el create a ureor me te mo er a skuul, e ngar er a scholarship, e lmuut el mei el contribute el mo er a improvement me a development er a beluu er a Belau. Sei kid a kmal otengii a committee el meruul er sei, a kumes a chairman e ng kirel el melemolem el ngar er a education e ng, ochoi. Ka mluut el, kede kora mla kakar e delegate a Ngatpang ka mo. Diak e Speaker, ke mengedecheduch e ngak a dirrek el rongesii a cheldechedam, me a ungil a cheldechedam, me a cheldechedechal a rebek el chad me a urerir a chairman e Speaker e a kuk omes a ikel uaseng famous quotes. Speaker, tiang a kmal di kekedeb e ng di kumerang el kmo uaseng ng rodemii sel ureor el ongetakl er kid a Chairman Gibbons, e kid a mengetmak el kede dmak el meruul ngii el kirel a beluu er a Belau me a rengelekel a Belau. Ng uaisei, diak a ngikel e di quotes, di sebeched el mo siker a uriul el sel taem el lluches er ngii, e. Ng uaisei, kede aspire, kede melatk el mong, e. Aspire to inspire before we expire. Kid er chelechang a meruul er ngii e Speaker, le ngar er chelechang. Lak dongil el mo er sel kuk bechad el merek. Sulang e Chairman Gibbons Junior, a rengeleked a mereng a sulir. Sulang. Ua mesulang e mluut el mla create er a kulengit a rebek el ngar er a Belau me te mo er a scholarship e ng kmal klou a techall e delegate er a Irrai. Sel temed e delegate er a Irrai er a early 80s, e dimlak a techall. Me kede kot a mlo er a Merikel e oureor er a ua McDonald, e di chelecha a techall er tia a scholarship er a Taiwan a kmal betok. Me a Siabal, me a, dirrek el kede mo er a Taiwan, dirrek el kmal betok a scholarship me ng encourage er a rengalek e delegate er a Sonsorol, e ke chairman er a education, dirrek el kora tekib el tai a udoud, ng di kired el increase er a budget er a scholarship. Le ng diak el sebeched el obes er ngii, kede create a ungil future el mo er a rengelekel a Belau by funding it. Sei kid e, a lsekum ng diak a ngodech el, tirke el kongei me de adopt er tia el committee report el dechoi. Oi. Omtok. Tiang a mla mengai er a committee report, floor leader. Speaker, ng diak a ngar er a item 10 me a 11, mo er a item 12 er a bill calendar. A isei kid el chimo el ngar er a second reading, me ak mo move el pass er a second reading, House Bill number 11-35-3. Ka mluut el restate a motion? Ak mo move el pass er a House Bill number 11-35-3. Okay. Sei kid a motion e mla seconded, e mla er tia el House Bill, mla cite er ngii a floor leader. Tirke el kongei me de pass er tia el second reading el dechoi. Omtok. Tiang a mla mengai er a second reading, e clerk, le bo er a chad er a llach, le bo el ready for a third reading. Just for the record, e floor leader, sel Senate bill a mle so deferred, me dimlak de bo er a. Mle defer ngii el obengkel sel, Oh, okay. Sel standing committee report. Okay. Ka mo me floor leader, ke kora kmal, kede kora di diak de sal notice er ngii, kede mla ngoi kid el mo a resolution me ka bong e. Speaker, me kede mo er a committee referral a resolution, me ak mo move the refer a Senate Joint Resolution number 11-13. Sel motion er kau ng defer a ngerang e, floor? A Senate Joint Resolution number 11-13. Okay. Dash 13, e? Uaisei. Okay. Sei kid a motion e mla seconded, a le, iuia title e ka sign er ngii kung e, clerk. Senate Joint Resolution number 11-13. A orrimel er a His Excellency Surangel S. Whipps Junior, Daitorio er a beluu er a Belau, me a Ministry of Health and Human Services, me sel longetmokl er a teletael el bo lokiu ngii a rechad el mesois er a beluu er a Belau, el mla er a klou el beluu er a Sina, Hong Kong, me a Macau, el oltirakl er a Executive Order number 456, e bo lmuut el melatk er tia el coronavirus el ngar er a klou el beluu er a Sina, me a kmal kekerei el basent er a rechad er a Sina el mla ngmai a iobo er tia el coronavirus. Me a dirrek el diak el mesisiich el urerel a ikel vaccine iobo el meruul er a beluu er a Sina. Tia bla introduce er ngii a Senator Stevenson J. Kuartei me a rubdois el senators. Sei kid a title me a buuiu e kede ngar er a discussion e mo ak mo refer er ngii me a committee. Ka bong e Delegate Otobed. Speaker, ngak a di ua ikau el soad el part er a solution, sel ngar er ngii a dues e ng ungil de raise, e a osenged el lebo er ngii kid el bek el chad. Speaker, me ng a kot e ak kmal mereng a sulir a resenators el kirel tiang, e ng di make raise er tia kid. Ngak a blechoel soak el melekoi a fact me a lechub e ng klemerang el ng sebechek el nguu er a kmo ngerang, ouchais el uase tia kid e. Speaker, ng di sel kumes er tia el title e ak mo suebek a renguk. Sel momes er a title e Speaker e momes er ngii el mo bedul a end e ng ousbech er a tekoi el uase endemic nature er tia el coronavirus in mainland China. Speaker, me ng a sel suebek a renguk a tia el tekoi el endemic, sel mo menguiu er ngii ng kmo el uase tia kid a ta er a meaning of a disease or condition regularly found among particular people or in a certain area. Speaker, me tiang belkul a kmo, ak mo kede mo sign er ngii, e kede mo oltelechakl el kmo a Sina a milechelii a coronavirus. Speaker, me ng aike kid a suebek a renguk er ngii, a le klemerang e ng di ungil, ng di lsekum ng diak el sebeched el justify er ngii, Speaker, a kumdasu e ng kired el smecheklii. Ng diak doltelechakl, ng kired el mesaod aike el kired el justify, Speaker. Ng di moktek a ungil, me ng ak di raise se, Speaker, e kmal mesaul er a techall. Okay, ke mesulang e ak dirrek el tia bo kasai er ngii el eko er kau e Delegate er a beluu er a Irrai, ke Chairman er a Health. Tiang a actually sel chelitekl er a ngar er a mong a dilu el uase tia el Belau a kired el vaccinated, le ng lak er a 80 e kid a mo sebeched el kora oika el nguu a chesimer el mo sebechir el ta er a chad el mei. Me ng ngar er ngii a ikel requirements er a beltuu a rechad, e we are practicing it er chelecha el taem from the Guam. Beltuu a rechad e te ngar er a, me ng uaisei kid e tia el resolution a kuk omult er ngii. Me ng require a dosuub er ngii me a lemo ungil, oi, le ng ak medengei el uase ng ngar er ngii sel flight el ngar er a Taiwan el mei. E betok el chad er a Belau a sebechel el merael sel lemei el orael e ng ortotak a. Me ng kede kmal mo ungil mesuub er ngii e chairwoman er a tia kid el resolution, le tia set a policy. O, e ikel bebil er a tekoi el ngar er a chelsel, kirel ko otobed a telkib el kired el lmuut el kora rullii el mo ungil, e ng diak el sebeched el a beluu, a meklou el beluu a ngar er ngii, me a ngar er ngii sel protocol er a beluu, diak de, ti di mo telechakl el uase kede oldars a chimad el uase kau a uchul e tia, diak el, we have to be prepared to defend ourselves, uase aika el dolekoi ng merang me a lechub e ng diak. E osisiu el taem e a bla se ta er a chad el dirrek el kmal betok a renguk er a Belau el ngar er a Taiwan el mei. E me kede omes er ngii e dirrek el a WHO a mla approve a ikel kuk vaccine er a beluu er a Sina me a, e more than half er a beluu er a Belau, beluulechad a mla ikakid el vaccine. Sel bla el declare er ngii a president el open up er a Hong Kong me a Macau, kirel se kid a, of course, ng kirel require el uase te mla vaccinated e me tmuu. Me kede, with that, e ak ulengit er kau e chairwoman me ak mo assign tia el resolution el mo er a committee, e if necessary e mhold a hearing e mo mengedecheduch er a expert, ngar er ngii a tirke el tedei el toktang me a lmuut el bebil er a toktang, e domes er ngii le ng kede mesaod a variant, e mesaod a unvaccinated, ng di diak dobes el uase kede ulureor el vaccinate er a Belau, mla ngelakl er a 90%. Perfect, ng ungil er a vaccination. Oi, me kede bai di mo balance er ngii el uase ng oingerang e kede oltuu, e oingerang e kede oltobed. O, e sebeched el consult er a rolab a data a ngar er a Ministry er a Health. Oi, me ng bo mhold a hearing e mconsult er a rebek el chad e bo dolai er ngii. Floor Leader. Floor Leader. Oi, Speaker, ng ngar er ngii sel ongerung el resolution, Senate Joint Resolution number 11-14, me ak mo move to refer er ngii. Okay, sei kid a motion e mla seconded, Clerk, a mle title. Senate Joint Resolution number 11-14. A orrimel er a His Excellency Surangel S. Whipps Junior, Daitorio er a beluu er a Belau, me di mereched el terbengii tia el travel bubble er a delongelel a Republic of China me a beluu er a Belau. E melemolem el orrimel er a Daitorio me bo loterkeklii me tirke el rokui el chad el me tmuu er a beluu er a Belau el mei er a Republic of China a mo oltirakl aike el rokui el llechul me a kerebil a quarantine, isolation, me a testing. Tia mle introduce er ngii a Senator Stevenson J. Kuartei me a rubdois el senators. Sei kid a title el mla mechuiu e di kbed el osisiu ngii me sel chimong. Tia kid el dosaod er ngii el ngar er a Taiwan el mei, tirke el ngelekel Belau el mla skuul er sei, dirrek el kmal betok a resmecher el merael ngar tia kid el skoki er chelecha el weekend. E tia el travel bubble a mle open e kuk close e ng mlo tia kid el, oi, me ke dirrek el kulengit er kau e delegate er a Irrai, chairwoman er a health, me ke mo dirrek el ke bai di tang e odak e de meet er a expert e merekong e report e mei er a ulaol sel kot el merek el taem. Floor Leader. O, Speaker, kede mo er a, ng diak a ngar er a item 14 me a 15, me kede mo er a miscellaneous. Kede ngar er a miscellaneous e a domes a taem e kmal 11 o'clock. Me ng you have 1 hour el bo ngedecheduch. E kede ngar er a miscellaneous me ng a ulaol a open ka bong e delegate er a Ngerchelong. Speaker, me di bo kora ouchais a rebek el chad er sel mle hearing er kid el obengterir a rechad er a PPUC, me a le ungil e dirrek a rechad er a beluu a ngar er ngii a ikel information el kuk bla de share me a lulsaod er sel losebechir a rechad el kuk mo understand e mo medengelii a kuk current progress er tia el ureor er a GIASP. At the same time, Speaker, e ua ia bai next year ng mlo er ngii a techelled el chad er a PUC a ultebedii a press release er tir el kirel sel lifeline subsidy me tirke el chad er tir a sebechir el mo eligible el melai er tia el udoud. Di ungil a rengud el uase te mla ngesechii sel mle klungel a udoud from 12,000 e le sel beches el ceiling el ousbech er ngii el mo er tirke el chad er tir a ousbech a ngeso a lulengesecheklii el mo 13,276. So anyone el below sei kid el income er a annual a sebechel el apply er tia el tekoi er a subsidy el mo er a PPUC. Me ng a sulir a rechad er a Ministry of Finance el mlo ungil subii tia el kuk kirel a earnings er a rechad er a Belau, e mlo sebechir el identify er ngii el uase tia kid sel mo beches el udoud el kid a mo ousbech er ngii el ua ia el scale er a tirke el chad er tir a ousbech a ngeso. Me ng ungil e Speaker, me kede mereng a sulir a PPUC el mlo sebechir el kuk kudmeklii sei. Osisiu el taem e ng ngar er ngii a ikel required el documents el tirke el chad er tir a te ousbech a two check stubs, me a Social Security me a pension certificate, a ikel monthly benefits including any other sources of income. Kede ungil a rengud el medengei el uase a PPUC a after a hearing e te mla ua el bla dekengei el uase kede mo siik a rolel a rebek el chad el tir a ousbech a ngeso. Te kmal immediately te ultebedii tia el press release er tir el olengeseu er a rechad er a Belau el tir a mera el ousbech a ngeso. Anybody from 13,726 and below a sebechir el apply me tiang. Sel lifeline subsidy, Speaker, a lak cheleuid e ng dirrek el tirke el underemployed me a unemployed a sebechir el benefit er tia el dirrek. E ng di ngar er ngii a ikel, tirka sebechir el ngar er ngii a ikel number el sebechir el contact el lsekum sorir el melai a information. E ng sebechir el kora 767-1269 me a lechub e ng 767-1270. Me a lechub e ng PPUC er a 488 er a 3870 me a 3872 el olengit a ngeso el find out a information el kirel tiang. Ng okiu tia el session er kid e Speaker e ng soad el kuk ouchais a rechad er a beluu el uaseng ng Ulekiu sel cheldecheduch e mlo result er ngii, ng bai mlo sebechir a rechad er a PUC el otobedii sel press release er ngii el information to the public. Ng di kid a sebeched el me tia smodii el kuk ouchais er a rechad er a beluu el uasei, sebechir el benefit er tiang if your income is below 13,726. So, kede olengit er a rebek el chad e Speaker el uasei, a lsekum kom omes er tia el session e aike el numbers el beskemiu, e ng sebechiu e mcontact er tir, bo lsebechiu el mo information el uasei ng mekera om, bo lsebechiu el mo benefit er tia el ngeso. Di soak a Speaker el di mo sesei el tekoi el kirel tia el skoki er a 14, oi, me ng mlo er ngii a techellek el mengedecheduch er a Minister er a kesus. E ng ngar er ngii a skoki el ngar er a Taiwan el mei er a 14, se Sabadong. Kede medengei el uasei te betok el chedad a mla stuck er a Taiwan, mla mo merek er a ukeruul e kirir el mei er mei. Osisiu el taem kede dirrek el medengei el uasei ng kmal betok el chad er Belau a kirir el mo ukeruul, e ua lak el sebechir el merael. Ng okiu tia kid el skoki el mei er a Sabadong e ng ngar er ngii a rechedad el mei me a rekuk mo merael. Di at the same time, ng ua bla el share er sel ua el cost er a skoki a lsekum kede mo charter er ngii. So ng okiu tia kid el travel bubble, e ng tia el bubble travel. E ng ua el ngar er ngii sel techall el uasei a rechedad a mei el kuk di meleng er a skoki. Ng diak el bo charter tia el skoki el oltak er tir el mei, oltak er tir el mong. E ng ngar er ngii tirke el kuk any other traveler er tir a mei er Belau a aike el ngii a mle restrictions me aike el mle practice el kid a meruul a before. A kede mo maintain e make sure ng enforce. Me ng ngar er ngii a sebekreng a rechad er a beluu el dirrek, ng di kede medengei el uasei ng obis er a President a kmal aware er aike el concern er a rechad er a beluu. E I'm sure ng a rechad er a hospital me aike el relevant agencies el tir a mo involve er tiang a will take their place, sel lemeskoki e make sure everything are enforced, a rechad er a Belau a protected and safe el dirrek. Sulang Speaker. Sulang e Delegate Ngerchelong, ka bong e Delegate Beliliou. Me mesaul e Speaker, e me mesaul a Chairman Sinsak el mla ouchais er tia el ikel PPUC lifeline subsidy. Speaker, kede mla sel meeting e October e ng mo ngmasech a 15 cents. Okiu sei Speaker, e dolengit er a Chairman, e dolengit er tia el blai, e dolengit er kau Speaker, se el mo ko a rechad er a PPUC me bo el release el, me a rechad er a finance bo el release el minimum, sel maximum el mo er a 13,000 el mo 15,000. Me ko el sei Speaker e ng tia el chad e ng ki bo el ngasech er a October sel 15 cents a lengasech, e tirka kid el ngar, tirka kid el low income a kmal mo meringel er tir. Me kid me dirrek el kmal mo meringel er kid. Sei kid e Speaker a ongtik e a ongerung. Tirke el chad el ngar er ngii a rechad e Speaker el mla, ng diak el di kmal betok el mla mengedecheduch er ngak el kirel a Social Security. E ko uase ng ngar er ngii a quarters er kemam, three quarters, four, five, and six. E Speaker, me a lsebechel e dosiik a rolel, ak medengei el kmo se SS a meklou a udoud er ngii. Me a lechub e dosiik a rolel e de find a way sel bo lsebechir tirke el chad el mo pay ikel quarters er tir. Me lsebechir el mo melai a benefit er tia el ikel SS. Tirkang a dimlak el fault er tir, ng ngar er ngii a ikel kuk blo loruul el kuk mo ngerang tir, me te tilobed er a Belau, me a lechub e te kuk mla er a Belau, kuk mlo diak bo loureor a ngerang, me te kuk mo tuobed el mo, te mo meruul a kmo ngerang tir el ureor e mo diak el sebechir. Me ak kmal olengit el kmo se me dochedecheduch e tirke el kuk appropriate el committee er kau Speaker me lomes er ngii. Ak medengei el kmo se SS a klou a udoud er ngii, osisiu el taem Speaker, e ng sebeched el tirka el chad a willing el harau a ikel quarter. Di kid Speaker e kmal mesaul. Ulala open for, ale, services. Ale, a domes a taem e floor leader e ng kmal 11:15. E sola a ADB a delegate a Imeliik a mla me soiseb, a kulekit a clerk me note er ngii. Ka note er ngii a ulaol e delegate a Ngerchelong. Mister Reyes. Speaker, ng kmal di merreder. Ak kmal mereng a sulem me a President er a Senate el kirel sel joint resolution, sel Congressional Award el milkedmokl el kirel a Noriwo Ubedei. Sadly, e ng kede ouchais el uasei ng kora uai a blo er a ulengul er chelecha el sils e ng rubak. Di ngak a kmal oumera el uasei sel babier er sel doba el mo sel resolution, e ng kmal mla er ngii a belkul. Kede kora mla mo oumerang er tia el tekoi, Speaker, el uasei a chad e dodersii a uasei el tekoi el mo er ngii, kmal ungil tekoi er a omengull e dirrek el ngar er ngii a berredel. Me a kuk di ak mlo sebechek el mo er a morgue er chelecha el tutau, di kuk di soak el odersii a omereng el saul el mo er a rebek el delegates me a senators me a kemiu el ngar er a leadership er aika el both houses el kildmeklii a uaisei el kmal ungil babier er sel Congressional Award el mlo er a Mister Ubedei, el kmal ungil a rengul er sei a debo desang, e oba sel resolution el omsang. E ng di ng ua chelecha el sils er a, e ngii a mlo er a ulengull me a omtechei er a rechedal me a rechad er a Ngerchelong e kmal mereng a sulem e Speaker, kau me a President er a Senate el kirel a uaisei el babier. Me mesulang. Sulang e Delegate er a Ngerchelong, ak dirrek el mereng a sulem, kau me a Delegate er a Imeliik el mo sebeched el dmak e mo present sel resolution, kau me ngak me a President er a Senate me a Senator Isechal. Kom medengei e kom, aki mla er a front page. Oi, ngak a kumes e ng tirka el teru er tirka el teua el beches a mla ngar er a front newspaper, kmal. Oi. Me ng, ak mereng a sulem e teru el delegates el mo sebeched el dmak el mo. Ak kumes e ng dirrek el kmal me touch er a rengul ngka el dirk mlo smecher el Noriwo Ubedei. E me ngke diak di el, ngke mlo merael a Ibos a medal e le ng, e sei a kmal belkul a aika el resolution. Kede mo expressing e recognize aike el service er ngii el mo er a beluu. E ngii a receive er ngii. Oi, me ng. E le ak kumdasu e a lebo el ngar er ngii a kerrekeriil, I mean a kemeldillel, e ng ungil a rengrir a rechedal, e kede mla dmongokl sel kirel ngar er ngii er a uchei er a kodellel, you know. Delegate Otobed el Delegate Irrai. Speaker, me bo lebo Delegate Irrai e ng related el mo er tia el topic er kid e a uriul e. Okay, okay. Mo share a. Ia, ng kmal ungil. Oi. Sel kede nguu a rokui el mei msa a di chimo el redil e kede mengeleo er ngii, ka bong e Delegate Irrai. Sulang e Speaker, ngak a bai olengit er a short recess a lsebechel. Short recess. A session a lmuut el mo resume e chelecha domes a taem e ng 11:30, e mla er ngii a kora telkib el rrau er ngii el ng ngar er ngii a omelekoi, e ng ngar er a ua Facebook me a ngar er a tekoi, e ng ngar er ngii a klekakerous er a ikel merael tekoi. A kot e ng ngar er ngii sel ongtir a rechad er a pension el me olengit er a Olbiil er a Kelulau el raise sel rate er a salary er a rechad el mo increase sel pension deduction er kid, you know. E kuk ngar er ngii sel ta er a uldasu el losaod er ngii a rechad er a pension el kongokiu a meeting er tir e mle propose el uasei te mo minus a tax er a benefits er a rechad el retire. Me ng sel kot el kusaod er ngii el uasei a rechad er a pension a mluches el mer kid el uasei de raise er ngii, se ngar er ngii e dirkak bo llach. E dirk ngar er kid, e kid a mo consider a budget, se kede mo mesaod er ngii. Ongerung e sel uldasu el uasei te mo tax sel retirement er kau el omenguu e te tax er ngii, se di berrous, ng dirkak bo llach. Ak olengit a rechad er a beluu er a Belau el uasei ng diak lsebek a rengmiu, le se dirkak lebo er a Olbiil er a Kelulau. E ng ngar er ngii a llemeltir a rechad me a agencies el omerrous, ng di diak el sebechel el mer a, diak el sebechel el mo llach, me a diak dobesiu el uasei ng mo llach, unless a Olbiil er a Kelulau a pass er ngii, e ng mo er a president e ng sign er ngii el mo llach. Me ng ak olengit a rebek el chad e Delegate Irrai, me kede omeringel er tia el tekoi, le ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el tuobed e diak de, ak dirrek el olengit er kemiu, ng diak kom sal mo er a ngerel Belau, me a lechub e ng radio mo saod a tekoi e kom kuk mo locha, kid a ngar er a deruchall, aike el dedung, aike me a re, ng kired el kerekikl a dosaod el tekoi. Kede melemolem er a miscellaneous e floor leader, me ng ulaol a eko er kau e chairman er a planning, el Delegate Ngatpang. Speaker, kmal mesulang a techall, e Speaker, ng ua ikel mla medung, kid a blechoel soad el raise a issue, le kede part er a solution. Yeah, knowing what the problem is. Speaker, me ng a ldi ungil e ng ngar er ngii a Sel babilngel a rechad er a PCS el mle date er ngii a August 6. A kot ak kmal mereng a sulel a PCS, Speaker, Palau Conservation Society, el meluches el mei el kuk olecholt er a uldesuir el kirel a urerel a Olbiil er a Kelulau. Tia el urerel a Olbiil er a Kelulau, Speaker, a sel House Bill number 11-30 S2. Speaker, ng di tia kid a uchul me ak kora olecholt er tiang. Sel kunguiu er a babier e ak menguiu er ngii er a page 2, e ng ngar er ngii a ngak a oumerang el kmo ng mesisiich el tekoi el ngar er ngii a, ng kirel ngar er ngii a ungil berredel me a lechub e ng justification er ngii. Ng mesaod el kmo el uase a Olbiil er a Kelulau, kmo el uase a PCS a advocate er a Olbiil er a Kelulau el kirel a ulengesuil, support el mo er tia el Palau Emerging Domestic Fishing Industry. Speaker, e dirrek el melemolem el kmo el uase a Belau a sebechel el mesebechakl me a lechub e ng ngmai a odimel el okiu a Belau Offshore Fishing Incorporated, BOFI, el ngii a locally owned and operated and can fill, a quote, and can fill the niche that foreign fishing companies previously occupied. Speaker, ak appreciate er a ungil cheldecheduch, ng di ng ua ikel tilung er a uchelel. Ak mo simbai e mo bekikl sel mesisiich a cheldecheduch, lak a ungil kora uchul me a lechub e ng dechor er ngii e kede mesaod er ngii, Speaker, e le ng ngak a question el kmo tia el tekoi ng olechotii el kmo a BOFI a sebechel el mekelii Belau er a tuna. El aika kid el tuna, aike el ulemeskid, me a lechub e ng techall el ulemeskid, aike el kombalii el mla er ngii er Belau. Alii, a kombalii a mla, tela el kombalii a mla er ngii er Belau. Er a ngar er a mong, er a uchei er a debe er chelechang. Sei kid e Speaker a soak el odersii, e a ldi ungil e kede lmuut el kid el mo clarify er ngii. Le kumerang el kmo uase ng obered el cheldecheduch, el ng kuk ngak a dirkak kisa el uase ng mera el uaisei. Ak di medengei el uase a supply and demand el okiu a economy a dictate a price. Me ak medengei el kmo sel kuk el di el chimong e loruul e a cheral a ngmasech. E ngak a diak blechoel el omechar a ngikel er a stoang e Speaker, e le ng ak ngar er a kekerei el chert er ngak el mengetakl e mengkekerei. Ng di Speaker, aika sel dolekoi er a mederir a rechad er a Belau, Speaker, e ng diak el kired el olsebek a rengrir, me ng kired el kmal mo kerekikl el kmo uase ng ngar er ngii a ungil dechor er ngii e kede melekoi er ngii. Sei kid e Speaker a kuk soak el odersii, me a ldi ungil e bo domes er ngii sel appropriate el committee me a lechub e sel kuk ungil taem. Speaker, a ldi ungil e ngak te loba ula le di bo er a ongerung. Speaker, a kumes, kid a medengei el uase a tekoi er a justice, a tekoi er a llach er a beluu er a Belau, Speaker, e ng ngar er ngii sel domekedong el kmo uase Miranda rights. A Miranda rights, Speaker, a milngai er a chad el ngklel a Ernesto Miranda. Tiang a 52 years ago today. A uchul me ak kora raise er ngii. Se Speaker, a kmo a rebulis a diak el kirir el medechemii a chad e lak el duu el omeltel. Me a lechub a chad a leduu el omeltel, e aike kid el omeltel, bo dousbech el mengelebus me a lechub e kede omedikl er a chad, ke mekerang. Me ng sei kid e Speaker, a uchul me ng kuk di mle soak el share er ngii, ng kora appropriately, a kumes er a tia news e kmo uase 52 years today. Ng uase, you have the right to remain silent, or you may say something, something can be used against you. Me ng sei a llemeltel a chad el sebechel el dulii, e bleketakl el kmo me a llach ng kuk sebechel el mekerang. Me a kudersii sei kid e Speaker e ng 52 years today, Ernesto Miranda, ngii a uchelel a Miranda rights el kid a medengelii er chelecha el taem. Sulang er tia el Speaker. Thank you, ke mesulang e Chairman er a Planning Committee, Kabong e Delegate er a Beliliou. Mesulang e Speaker, e me di follow up er sel tekingel a Delegate Otobed me a ungil el bla lotobedii el kirel tia el comment er a rechad er a PCS. El kirel tia kid el mesaod er ngii el kmo uase House of Delegates supports Palau emerging domestic fishing. Speaker, mera el tekoi, di tia el dengar er ngii Speaker a temporary. Isei a soad a bo lodengelii a PCS, kmo uase kede temporary support er tiang, le ng ngar er ngii a uchul. Le Speaker, ak mle uaisei e le ng kid a ngerecheled el osiik a a llechul a beluu er a Belau er chelecha el taem. E kid a ngar er a deluchall er chelechang. Me ng kired el me aike el rokui el option el kmal melocha er a ulaol e mo ko mo meruul. Ak bekikl a ta er a klebesei me a lechub e ng uriul e de sal kmal mo chidai e lak a ngerang. Di chelecha el taem e Chairman, kmal mesaul el mla bring er tiang, e ngerecheled, le kede ngar tia el kingall er chelecha el taem. Sel kuk el doruul aika el ngerecheled e dorael el mong, e blak bo lungil sel bechakl, e lak bo dotuu er a chelsel a meringel el eolt e bo dosemechokl er ngii el mo meringel e Speaker. Sulang e Speaker. Sulang e delegate er a Beliliou, ka bong e delegate er a Ngiwal. Sulang e Speaker e. Mister Lekorkau, a rebek el delegate. Ng di kora soak el mo kuk dulii a ko sel kora kuk osengek el kirel tia el babier. Sel kumes er ngii e Speaker e ng kirir el mo understand er a belkul a bul el tekoi er a Belau. A uchul me ng mo er ngii a bul, kede omull er ngii, e kuk ngar er ngii sel taem el bo domes er ngii el mla mo metacherbesul a beluu, e kuk ongechii a bul e me kede kuk recover a ikel kuk benefit e a kuk uriul e kede lmuut el otutii a bul. A kumdasu e sel kora uldesuel a PCS a kuk kora kmal merek, ng di kirir el mo medengei a belkul a bul el tekoi er a Belau. El a kora telebesul a beluu er a Belau er a rolel a udoud, el ta tia kid el kuk open er ngii el telkib a mo sebeched el support a ikel ousbech a rechad er a PCS, me a ikel kuk bebil er a agency. Sulang Speaker. Sulang e Delegate Ngiwal, ka bong e Delegate Ngeaur. Speaker, mesulang e kmal ungil tutau el mer kau me a Vice Speaker. Ak dirrek el di mo comment er tia el babier er a PCS, Speaker. Di mo dochel a ikel bla ledu el delegate er a Ngatpang. El kirel ungil e Speaker bo dorullii a meeting me a lechub e ng kora hearing el obengkel a ikel ministries el oungerachel a tekoi er tia el PNMS. Sei I believe el mle 9-49 a number er ngii el llach. E se Speaker a lodengelii el kau me ngak a dirrek el oureor sel, me a bebil er a rechad, me a kemanget el taem. E se delegate er a Ngatpang a kmal betok a ikel technical tekoi er a chelsel el kirel a ministry, betok el ministry a oltaut, me a tekoi er a fines. Ng soad el mo medengei el uasei ikel fines, ng ngar er ngii a fines el bla impose a ikel diall el tomall a llach. E kumdasu el uasei ng kmal betok. Di one example a sei kid el a ikel long lines me a pull signals. A ikel long lines a bla el kmal over 10,000 el vessel days. A ikel long lines. A ikel pull signals a over 500 el days a bled a Belau. E merekong e kmo el uasei starting a 2017, e mle kirel el mo er ngii a observers el ngar er a ikel diall. Ng di lsekum, a kumdasu el uasei ng mo diak el sebechel me ng mle impose sel part er sel PNMS el uasei starting a 2017, e mo require ikel monitoring system er a ikal diall. A lsekum a diall a me menged er a tebel Belau, ng kirel ngar er ngii a ikel monitoring system er a chelsel. E uasei a by 2019, me ikel at least 25% er a ikel diall el ngar er a omenged a install aike kid el. Di kurrenges el uasei ng kmal betok el ikel diall a diak lolab aike kid el, dirrek el install aike kid el monitoring system er a chelsel. Belkul el uasei ng ngar er ngii a diall el mla, even mla btem. E ng diak el dungil el uasei ikel fines el mo er ker, e kid a mle uasei sei kid el llach, kmal bleketakl el uasei ikal fines el mo er a ngerang me a ngerang me a ngerang. Me ng soad el mo medengei el uasei, e lak di, kora di close e kautetekangel el uasei open up me a lechub e close er tia el PNMS, tia el sanctuary. Engdi a ikel kuk ngerechelel a kabelment er a Belau el oltaut el, for example, el melai aika el fines. Sei kede oltaut er ngii, ng diak. Di kid a bebil a benefits el sebeched el ngmai, ng di lsekum ng diak el mo taut e ng kired el omes a ikel dirrek. Versus tia el kuk, tia el proposal er a House of Delegates el temporarily open er tia el PNMS. Me ng kirel ungil e Speaker el bo dorullii a meeting. Oi. Omekelong er tirke el rokui el concerned ministries, el oker sel, oker aika el technical aspect er tia el PNMS el 9-49. Me sei aike ng kirel ker. Ngar er ngii aika el udoud el soiseb, ngar er ker. Mo er a benefit me a disadvantages. Sulang Speaker, tia. Sulang e, a kumdasu e, aike el lolekoi a delegate Ngeaur a kired el mereched el rullii me ng Mo sometimes a next week e kede omes er a ungil taem e kede dirrek el kmal te mla mekiis tirka el chad el mo mesaod er tia el opening er a Marine Sanctuary el kora uai el end er a beluulechad. E nguu el mo equivalent er a Constitution er a beluu er a Belau me a Compact of Free Association. Di kired el kmal mo ungil el mesuub er ngii le ng a benefits er a PNMS a yes ng ngar er ngii. Dirrek el kired el omes er a benefits er sel kuk el open er ngii el telkib, e me aike el dolai. A di for your information, e a sel conference, a Ocean Conference a dirrek el mla er ngii a Norway. E kede medengei el uasei a Norway a mengiis a oil, e dirrek el ngar er ngii a fishing. Oi. A omenged er ngii. Oi, me ng ngak a telkib el mo, a kora telkib el te di ousbech er tia el climate change me a security e delegate er a Ngeaur. Kede equate er ngii el obengkel a uaseng tia el security el kede meruul er ngii a me ngar er a katsuo. Actually, ng diak do ngar er a katsuo. Kede omes er a rechad el me tmuu, border control, e. Tirke el me tmuu a do er ngii a. Ng di kuk diak el belkul a uasei kede di provide er ngii, e ngii el me ngar er a chelsel Belau, e tuobed el mo kora a rechad a ngar er a ikrel a kerensel er Belau. Sei kid a, me aika el ngeso, tia el ngeso er a Australia a diak longkar a katsuo, me ngkar a border. Mo bleketakl, kede mesa el uaisei el ng. Oi. A lak e kede mo mesang el defend er kid e ruebet a, e kid a mo fail el remuul a ngerecheled el kirel a rechad er a beluu er a Belau. Tia di kmedung e kede di menga sardines e diak a menga tuna, me a diak a menga ngiaoch, me a diak a, tia di mla mechesimer el ta el beluu. Oi. Me ng ungil, ng diak a problem el ng a ngar er a skuul me de return a di ngar er a, te di ngar er a environment. Me ng ungil, ng diak a, me diak a problem er ngii. Oi. Di el beluu er a Belau kede mekerang er ngii. Kede balance er ngii, e ngerecheled er kid a rechad el Olbiil el balance er ngii. O, se sebeched el rullii, e sebeched el cheldecheduch, e merekong e lobengterir e ng. Di sel ledu el uasei ng kmal klou el udoud a mei, bai rrau el uasei ng ngar ker, ngar ker ngii aika el meklou el udoud. Kele ngar er a rebebil er a private, NGO, se ke, e lak el ngar er a kuker, a kusaod er ngii, e delegate Ngeaur a kmo sei, le mei el mei er a Olbiil er a Kelulau, se el appropriate el omiil er ngii er a rechad. Sei a important. A lsekum mo benefits a kuk bebil a rechad e ng ta er a tekoi e ng di kired el omdasu er a omesengelel er a Belau me a rechad er a Belau. Ka bo delegate er a Ngatpang. Speaker, ke kmal meduch el kora omkak a uldasu ng me tuobed, ke mesaod er a omesengelel a beluu er a Belau. E milsaod er a tekoi er a constitution. Me ak nguu a constitution er ngak e omes er ngii e sel Article 12, el finance. E ak mo er a section 6, item B, national government shall be entitled to all revenues. E kede mesaod a tekoi er a omsangel me a tekoi er a udoud. To all revenues derived from exploration and exploitation of all living and non-living resources, except highly migratory fish, aike el ngikel er a ikrel, and finds, aike el losaod a tengakl el kulibert a beluu er a Ngeaur, collected me a for any violation el kirel tia el, el kirel a tekoi er a finance, el mo er aike el resources owned by Palau, me a beluu er a Belau, by any state. Speaker, me sei kid a ke mengedecheduch, e ngak a kmal omes er ngii, e a cheldecheduch a ultuil er a ngerecheled e Speaker. E sei kid sel kumerang el uase kede meruul er ngii, ua ikel dilung a chetengakl el soal a blai er a beluu er a Beliliou. Sulang e Speaker, er a ungil direction. A ulaol a dirk ngar er a miscellaneous, a lak e floor leader e bo de lak a announcement e te bo er a, bo de recess e subject to call of the chair. Aisei, Speaker, a lsekum ng diak a announcement, e ak mo recess tia el blai subject to call of the chair. Sei kid a motion el recess er tia el blai subject to the call of the chair. Tirke el kongei me bo el uaisei el dmu choi. Choi. Omtok. Ng mo uaisei floor.